Таныхтир кирек, хакас тілінҷе диктант пазарға ХакНИИЯЛИ-ның учёныйлары пастааннар. Че республика синінде пірге диктант пӱӱл пастағызына пазылған. Аннаңар мында улуғ частығлардаң пасти тілні тирең істесчеткен учёныйларға теере араласханнар. Постың пілістерін сынахтабызарға прайзына тиң право пирілген. Доможаковтың «Ыраххы аалда» романын прайзы хығырған паза школада ӱгренген. Аның тілі паза пазылған оңдайы ортымах сидіктеністіг саналча. Прай чахсы пазарға сидік тексті, андағ диктанттарны. Анаң андар диктант пасчатхан ол, ниме, кізінің мының алнындағы хайдағ тоғыс иділ парған, мин сағынчам, аның салтарлары кӧзіл парча ол диктант пасча. А піди диктант пазарға мин ӱнетін дее тимненмеем. Ну, пасчам диктанттар, мында халған чылда, вот, Лариса Викторовна чоохтаан, андағ диктанттарны піс удаа паспинчабыс. Артём Самоилович филология наукаларының кандидаты паза ХакНИИЯЛИ-де хакас тілі пӧлиинің устағҷызы полча. Мындағ даа тирең пілістіг кізее диктантты чахсы пазыбызарға сидік пілдірген. Андағ даа полза, ол сыдын салған. Учёный кізі чиңісчілер санында. Че иң матлама піліс пу ох институттағы хакас литература пӧлиинің наука тоғынҷызы Лариса Челтыгмашева кӧзіткен. Диктантты пасчатханда, ниме, піди кӧргенде, кӧп кізі пілдірчеткен, тіл чахсы пілчеткен кізілер. Минің коллегалар, тіл секторында тоғынчатхан коллегаларым, олар прайзы тілді чахсы пілчелер, прай пу, аны ол ХГУ-дағылар, аннаңар піди, хаҷан тееннер, мин чиңісчі полған, ӱрік парған ползам. Ниме, сахтабаам андағ нимені. Учёныйларның кӧрізінең, диктант пазары паза хакас тілінің кӱнін таныхтиры ол кӧнізінең кізі культуразынаң палғалыстығ. Аннаңар даа культура министерствозы иртірчеткен пайрамға олар улуғ алғыстастарын читірчелер. Мында хайди хакастың чоохтанарға кізілерді.